Thupilte bung 1 châng 1 apat châng 33 chan. Châng 1na, Israelte lengpa David chapa Solomon thupilte. Châng 2na, pilna le kihilna hettheina dingte, hetthiamna thu lunggil ah sungtua thiamna dingte. Châng 3na, felnate, thutannate, pampai diak neilo ah kichian tak ah hilna pomdan thiamnate. Châng 4na, mimawlte lemhiatna neisak dingte, khanglaite hetna leh lamdik hetthiamna neisak dingte. Châng 5na, mipilte'n a het ua, a thiamnau hung pun a, thil hekhen thiam mite'n vaihawm thiamnate a neina ding un. Châng 6na, thupil leh a hilchiannate, mipil thu leh a thugil genteu hetthiamna a nei theina ding un. Châng 7na, Lalpa launa hi hetna bul ahi'n, mingolte chun pilna le hilna thu ngainêp sek ui. Châng 8na, ka cha, la pa zilgaina chu ngaitha'n la, la nu hilna chule ngaidau kin. Châng 9na, la luchang â dingin pâkhi hoi tak gual hi'ntin, la ngawng â dingin khivui gual hi ding ahi ngal a. Châng 10na, ka cha, migilote'n hun zawl mang ding a guat tak ua leh le nuam kin. Châng 11na, hung tia, thisan sua dingin châng gu tiam hitiu, a ziak bangma umlo in, mi um muang hit hit ah pawikhawlote suam dingin châng gui tin. Châng 12na, a hingsan in Sheol in a valzaw gual leh leikawhawm ah ketha gual in bawl hitiu. Châng 13na, thil lul takte nei hitiu in, gâl lak thuamphuan i in uh hi dim hitiu. Châng 14na, ka lak un ai hung sân inla, dangka dik pakhat kikop hitiu in, a tiu inle. Châng 15na, ka cha, amau lampi chu zui kinla, a lampi uh kipat kikoi kâng in. Châng 16na, thilphalo bawlna dingin a kengteu a zang in, thisan suan nuam in a kinaw sek ui. 17na, vachate mu pet ah a awkna ding uh lenthang kam chu a thawn ahi. Châng 18na, zia gual mite chu amau thina dingin amau hinna ma ma'n kichân guk a suak sek ui. Châng 19na, thagum hat ah lawkna hawlte chu zia gual chu ahi sek mawng ui. A neitu a pan vang ua leh a thi khawlaw sek ui. Châng 20na, pilna kona. Pilna chun gam thawng khop in, khawlai dung in tâng a sam in, kotzingte ah chunle aw ngai tak in a kiko hi. Châng 21na, mipi punkhawm tamna pen mun in a kiko a, khawpi kêlkot bul inle thu a gen in. Châng 22na, nang uh mimawlte haw, bangchan a hem mawlna la ngainat ding uh? Bangchan a hem mi daichavaite daichavaina la lampiu ah mingolte'n hetthiamna huat ding uh? Châng 23na, ka hilna thu hi ngaisak un, ka lungthim la lak un hung gennok ing ka tin, ka thute chu hun hetsak ing ka. Châng 24na, ka ko inle lei dawnhu pua a, ka khut ka zuk inle kuama'n lei ngaisak pua hi. Châng 25na, ka lemguatna zosia bangma'n lei ngaipi pua a, ka zilgainate mawngmawng le la pom nuam pua a. Châng 26na, la vangsiatnau nuisan ing ka tin, patauna'n a hun phâk phat leh tawtna'n hun tha ding ka hi. Châng 27na, thi kawpi'n a mut gual ah lungdonna la hun tuak ua, chim pei gual ah vangsiatna la hun tuakna niu chun a hun phâk ah, haksat gentheina nasa tak in a hun tunkhum phat leh hun nuisan ing ka tin, tawtna'n hun tha ding ka hi. Châng 28na, ziaphat chuleh ei hun ko inla tiu in, himaleh hun dawnhu ta pua'ng ka, gunchu tak in ei hun hawl inla tiu in, himaleh ei mu pha ta pua'n lau. Châng 29na, hetna chu la hua a, Lalpa launa chu la têl lo ziak un. Châng 30na, ka lemguatna khat cha le la mang nuam pua in, ka hilna zosia le la ngainêp un. Châng 31na, ziaziakchun la gamtatnau ga nêk inla tiu in, la thilbawlteu ma chun hun hi lungzing in a. Chang 32na, mimawlte chiapetna chun thin la tiu in, mingolte lungoina chun hun hi mangthai in a. Chang 33na, ahin, kua hileh ka thuhilna zui tapo chu bit tak in um intin u, thilphalo hung tung ding lau lo ah muang tak in um hit hit in a.